Nyob zoo na, hnub no peb ob tug kwv tij na yog peb mus yuav lub tshiab maum npua raws li nej pom ntawm no na. Twb hais ua tau ntiab ntiab lawm, cov no ces tab tom ua tsis tau los tau na. Peb twb hais ua tau ib lub hlis nyob ces hnub no nyuam qhuav xav xav yuav los tev na. Lub tshiab maum npua no ces nws tus nqi ces yog 140 triệu, 140 triệu no ces nws kuj tsis yog kim kawg thiab, tsis yog pheej yig kawg thiab tab sis kuj yuav tau thiab. Muaj zog tshaj plaws cov tshiab no na. Saib lub los tom ntej los kuj ncig tau, lub los tom qab los kuj ncig tau. Tab tom ua ib lub, pib ua ib lub no thiab. Coj peb tawm ib ncig saib lub tshiab no na. Tuaj ua yuav los tau na. Twb vij tau hnub no ces peb tuaj lees tshiab lossis tuaj muab tshiab na. Tuaj txog ces tab tom kho txhua yam tau ces ib pliag no yuav mus tsev. Lawv mus thauj nra. Tam sim no nim qhuav yog 9 teev txhais lossis 9 moos tawm ntawd xwb. Lawv tab tom kho na. Nyab Laj tab tom ua na, seb pawg lug zoo li no. Coj peb mus pem nraum zoov no saib txoj kev tuaj na. Txoj kev no mus rau rov qab rau tom Laus Kais, mus rau tom no ces yog mus rau tom Vaj Npaj. Ces lub tsev no nyob rau ntawm lub xav Puv Nyuam, lub xav Puv Nyuam. Kuj tsis paub tias nws nyob lub thôn dab tsi los tab sis nyob xav Puv Nyuam, nws daim ntaub ntawv nyob saum no na. Cơ khí Tiền An los dab tsi li cas, kuj tsis paub nraud Nyab Laj thiab. Cửa hàng bán phụ tùng xe tự chế lốp lát Phú Hải 2, xã Phú Nhuận, Bảo Thắng, Lào Cai. Nws nyob lub thôn Phú Hải 2, xã Phú Nhuận no yog. Ces leej twg ua tsheb maum npua lossis tsheb thauj nra ces toj nqes taus li tuaj ntawm no ua los kuj tau. Tom lub tsheb tab tom tuaj tuaj daj daj no ces muaj ib lub ua nyob tom no thiab na. Lub tsev nyob tom no ua thiab. Lub tsev ntawm no ces nws ua ntau ntau kawg li. Cov no ces cov tsheb qub lawv coj tuaj kho xwb. Nrau kiag ntawm no muaj ib lub nyob no thiab. Tab tom ua ib lub pem hauv no thiab. Peb mus nkag rau ntawm tsev, mus saib lub tab tom ua tau no, lub no ces peb lub na, coj tus kwv tuaj saib thiab tuaj yuav lub no. Tam sim no lawv dhos lub mav feej lossis dhos lub xem su no tag ces peb tej zaum peb coj mus tsev na. Tiam sis lawv ua tsis tau txaus peb lub tsheb nyiam, peb hais kom ua ob tsim tsib ntev tab sis lub dab na, lub dab thauj nra peb kom ua ob tsim tsib tab sis lawv ua ob tsim plaub xwb ces kuj tsis tshua txaus peb siab thiab tab sis ib pliag no saib tham saib zoo li cas thiab. Hais ib pliag no hais rau Nyab Laj thiab lawv ua tsis txaus yus lub siab nyiam los sis ua tsis txaus thooj yus hais rau lawv saib lawv hais li cas thiab. Tam sim no ces tab tom nyob tos ib pliag lawv theej lub mav feej lawm tau ces peb tej zaum yuav ntiav tsheb loj thauj mus na, vim rau qhov no muaj nom tswv kawg ces cov tsheb no lawv tsis pub peb tsa taug kev thiab. Coj peb mus saib lub tim no na, lub tim no ces yog ib lub maiv ô tô, lub maiv niam tsheb loj na lub no. Lub no tsis yog lub maiv luam ntsab los sis Lub maiv zoo li lub pem no. Lub no ces lub maiv niam tsheb loj tab sis cov qub qub nrog toj pob tag piam tag ces lawv khaws coj los ua kom ciaj ces thiaj li dhos lub tsheb no xwb. Ces tab tom ua lub maiv li no. Lub tsheb no ces lub dab ces lub zoo li nej pom no. Lub no tab tom ua yuav los tau ces tsis tau ua tsuag tshuaj ntsuab ntsuab. Lub hauv xuv uas muaj zog tshaj plaws na ces lub no na, lub dub dub no na. Lub no ces muaj zog tshaj plaws. Lub no tab tom ua yuav los tau na. Ua ntau kawg na, lawv tej khoom ua tsheb ces raws nej pom pais lus zoo no na. Lub no yog cov tsheb qub laus laus puag thaum ub. Ces nws lub lug tom ntej ces nws txawv na. Lub no ces lawv hlia lub log no lawv kho na. Lub no yog cov tsheb qub thaum ub ces nws lub log no nws txawv zog thiab, nws muaj lub kheej kheej ntawm no. Ho cov tsheb tam sim no ces nws tsis muaj lub kheej kheej ntawd. Lub tsheb ntsuab no ces lub peb lawv tuaj na, lub tsheb maiv no mus rau na. Tuaj txog ces tos ib pliag thiab lawv ua tau li cas no ces peb li mus tsev. Tab sis qhov tsis txaus siab tshaj plaws no ces lawv ua tsis txaus tsis raws li peb lub siab nyiam thiab ces kuj tsis pom qab hais li cas thiab. Vim rau qhov tsis yog tias yus tsis tau hais rau lawv, ho yus twb hais rau lawv ntxuav rau hauv ntaub ntawv tag nrho, twb hais kom ua ntev li no, dav li no, loj li no, siab li no, tab sis lawv ua tsis txaus thiab ces kuj yog ib qho nyuaj. Yog tias yus thauj txhua yam ces kuj tau, tab sis yog yus muaj ib yam khoom nyob rau hauv vaj hauv tsev, yus twb pib twb npaj yais tias mus ua lub tsheb ntawd coj los thauj no ces nws yuav tsis txaus rau yus yam khoom no ces kuj yog ib qho nyuaj thiab. Tab sis li cas los xij, yuav coj mus thauj ntau yam khoom ces txawm tsis txaus no los kuj ua siab txias thiab ces cia li yuav xwb tsis txhob hais ntau thiab yog. Lub no ces yog ib lub lawv kho cov neeg cov qhua li xwb yog. Cov maiv no yog maiv loj kawg, maiv npa xauv, maiv npa xauv ces yog maiv loj kawg na. Lub uas peb tab tom ua no, peb yuav no ces nws kuj yog maiv npa xauv ib yam nkaus.